Дзӕуджыхъӕуы Весеннийы уынджы нудӕсӕм хӕдзар ӕмӕ йӕ фӕз 30 азӕй фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыдысты. Йӕ кӕрт бынтондӕр ис ӕдзӕллаг уавӕры. Электрон тыхдӕттӕг телтӕ ӕрзӕбул сты, фӕндӕгтӕн уӕлцъар схауд. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр сты ивинаг. Цӕрджытӕ сӕхи хъаруйӕ базилынц, сцалцӕг кӕнынц хӕдзарӕн йӕ алыварс, фӕлӕ бирӕйы фаг не свӕййы. Ацы хӕдзар фыццаг хатт бабӕрӕг кодтам мартъийы. Ныр цыбыр рӕстӕг рацӕугӕйӕ ногӕй абалц кодтам фенынмӕ, фарстатӕй цы аиуварс кодтой, уый. Гӕззаты Георгий ацы бӕстыхайы ӕрбынат кодта 30 азы размӕ. Уӕдӕй абоны онг хӕдзар ӕмӕ йӕ алфамблай бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыдысты. Цӕрджытӕн сӕ бон куыд у ӕмӕ къух куыд амоны, афтӕ хи хъарутӕй базилынц сӕ иумӕйаг кӕртмӕ. Нӕ бон ницы у бакӕнын, уымӕн ам хъӕуы зӕххы куысттӕ кӕнын. Мӕ хъӕуы атмосфер хӕрдмӕ схӕцын, отсыпать надо этот самый зӕхх ныккӕнын хъӕуы ӕмӕ мах бон уыйас нӕу. Нӕ фӕрӕзтӕ нӕй, хцайы фӕрӕзтӕ дӕр нӕуи дӕр нӕм ахӕм специалисттӕ нӕй, уыцы куыст йӕхимӕ чи райса. Ам афтӕ гӕнӕн и, ӕмӕ мын ам и дынджыр ливневкӕ. Ӕмӕ ам куы аит мӕнӕ донцӕуӕнтӕ зӕххы бынмӕ, уӕд уырдӕм кӕликкой мӕ хӕдзар бынмӕ дон нӕ цӕуид. Фӕндӕгтӕн бирӕ рӕтты сӕ асфальт схауд, къӕвдаты рӕстӕг кӕрт донӕй байдзаг вӕййы суанг уӕрджыты онг, адӕмӕн куыстмӕ рацӕуӕн нал вӕййы, дон пъадвӕлттӕм ныккӕлы ӕмӕ дзы хӕфсытӕ, кӕлмытӕ сбирӕ сты. Герман ацы хӕдзар чи у? Мӕн ацы хӕдзар уыныс? Мӕ мӕнӕ мах кӕм лӕууӕм? Ау иу 10 ӕмӕ 22 сантиметры бӕрзонддӕр хӕдзар атмосферӕ. Уартӕ фӕсте цы дорожкӕ и, хӕуи дӕр афтӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр къӕвдайы дон цӕуы уӕлтӕ Весенний уынджы, хой рацӕуы дӕр ардӕммӕ, уӕртӕ пъадвал байдзаг вӕййы хъусты онг нӕ пъадвал. Цы электрон телтӕ дзы ис, уыдон зӕхмӕ ӕрӕндзӕвыдысты, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз кӕй нӕй, уый тыххӕй телтыл ӕрцауындзӕг вӕййынц. Хистӕр кары адӕм дӕр уӕгъд рӕстӕг кӕм ӕрбадой ӕмӕ кӕм аулӕфой, ахӕм бынат нӕй. Цӕрджыты ма тыхсын кӕны уый, ӕмӕ рухсыты цӕджындзтӕй иу акъул ӕмӕ адӕмӕн йӕ рӕзты ацӕуын дӕр тӕссаг у. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕртӕ азы дӕргъы йӕм йӕ хъус ничи дары, ӕрмӕст ын баивтой йӕ раздӕры бынат ӕмӕ йӕ фӕндагмӕ хӕстӕгдӕр ӕрсагътой. Идет высоковольтная линия. Куыд уынӕм, афтӕмӕй электрон тыхы телтӕ адӕмы тӕссаг уавӕры дарынц, уымӕн ӕмӕ рухсы цӕджындз акъул. Куыд хистӕртӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр йӕ рӕзты цӕуынц. Цалдӕр хатт сӕрмагонд уагдӕттӕм дӕр бахатыдыстӕм, фӕлӕ абоны онг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕххуысмӕ. Телтӕ баплан кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ бон у кӕрӕдзиуыл андзӕвын ӕмӕ зынгсирвӕзт расайын. Уӕдӕ ӕнӕхъӕн дыууӕ корпусӕн ис ӕвӕрд ӕрмӕстдӕр цыппар бырондоны. Алчидӕр йӕ бырӕттӕ ардӕм калы ӕмӕ сӕ дымгӕ хӕдзӕртты размӕ ӕрбахӕссы. Алывӕрсты быронӕй байдзаг вӕййы, улӕфӕн бонты рӕстӕг та бырондӕттӕ бынтон ӕдзӕллаг вӕййынц, хъӕуы сӕ фӕфылдӕр кӕнын. Мӕнӕ фынддӕсӕймаг хӕдзар йӕ уырдыгӕй ардӕм хӕссынц. Мӕнӕ девяти ӕртӕ се рдӕгӕй иуылдӕр уыдон дӕр ардӕм хӕссынц. Уӕлӕ ус хӕдзар дӕр аппӕрстой сӕ, сӕ мусоркӕтӕ. Уӕртӕ уыцырдыгӕй дӕр ма. Ам цӕуынц ӕддӕмӕ, сӕ иуылдӕр еуырдӕм калынц. Цалдӕр мӕй размӕ ам цы куыстытӕм ӕвдӕлд нӕ уыд, уыдонӕй фӕндаджы уӕлцъар ивын райдыдтой, фӕлӕ доны хӕтӕл уадзын кӕй райдыдта, уый тыххӕй цалынмӕ ивд ӕрцӕуа ногӕй, уӕдмӕ куыстытӕн кӕронмӕ фӕуӕн нӕй. Нӕ кӕртмӕ бавнӕлдтой ӕмӕ мӕнӕ куыд уынут, афтӕ цалцӕг кӕнынц, бавнӕлдтой асфальты пълӕнттӕм, фӕлӕ та уӕддӕр сӕ куыстытӕ баурӕдтой, уый тыххӕй мӕ водоканалы ӕвзӕр куыстмӕ гӕсгӕ та трубатӕ скъуынын байдыдтой ӕмӕ сӕ бон асфальт сывӕрын нӕу. Ӕвӕццӕгӕн нӕ митрыйафдзӕн йас кӕрты. Дон ӕддӕмӕ куыд цӕуы, хӕдзармӕ дӕр афтӕ цӕуы, мӕ цъыф мидӕмӕ хӕссы. Дзӕуджыхъӕуы Весеннейы уынджы нудӕсӕм хӕдзары цӕрджытӕ зӕрдӕ дарынц, тагъд рӕстӕджы сӕ фарстатӕ иуварсгонд кӕй ӕрцӕудзысты, уый. Айларты Эмилия, Тебиаты Аслан, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.